Goldilocks agus na Trì Mathain. Bha ann an siud roimhe trì mathain. Bha mathan mòr uabhasach ann agus b' esan Papaidh. Bha mathan meadhanach ann agus b' ise Mamaidh. Agus bha mathan beag bìodach ann, b' esan an leanabh. Bha iad uile a' fuireach còmhla ann an taigh anns a' choille. Bha trì sèithrighean aca, sèithear mòr uabhasach do Phapaidh, sèithear meadhanach do Mhamaidh, agus sèithear beag bìodach dhan leanabh. Bha trì leapannan aca, leabaidh mhòr uabhasach do Phapaidh, leabaidh mheadhanach do Mhamaidh, agus leabaidh bheag bhìodach dhan leanabh. Agus bha trì bobhlaichean aca airson lite. Aon mhadainn bha an lite ro theth. Chaidh na trì mathain cuairt dhan choille fhad 's a bha i a' fuarachadh. Bha cuideigin eile a' coiseachd sa choille a' mhadainn ud. 'S e nighean bheag le falt bàn air an robh Goldilocks a bh' ann. Chunnaic i an taigh aig na trì mathain. "Saoil cò tha a' fuireach an seo?" thuirt i, agus choisich i a-steach. Chunnaic Goldilocks na trì bobhlaichean lite. Dh'fheuch i an lite sa bhobhla mhòr uabhasach, ach bha i fada ro theth. Dh'fheuch i an lite sa bhobhla mheadhanach, ach bha sin ro theth cuideachd. Dh'fheuch i an lite sa bhobhla bheag bhìodach, bha i dìreach ceart agus dh'ith i a h-uile sgath. Chunnaic Goldilocks na trì sèithrighean. Shuidh i air an t-sèithear mhòr uabhasach, ach bha e ro àrd. Shuidh i air an t-sèithear mheadhanach, ach bha e ro leathann. Shuidh i air an t-sèithear bheag bhìodach agus bha e dìreach ceart. Ach an uair sin bhris e. Chunnaic Goldilocks na trì leapannan. Shìn i air an leabaidh mhòr uabhasach, ach bha i ro chruaidh. Shìn i air an leabaidh mheadhanach, ach bha i ro bhog. Shìn i air an leabaidh bheag bhìodach agus bha i dìreach ceart. Cha b' fhada gus an robh Goldilocks na cadal suain. Thill na trì mathain on chuairt anns a' choille. "Bha cuideigin ag ithe mo lite-sa," thuirt Papaidh. "Bha cuideigin ag ithe mo lite-sa," thuirt Mamaidh. "Bha cuideigin ag ithe mo lite-sa," thuirt an leanabh, "agus chan eil sgath air fhàgail." "Bha cuideigin na shuidhe air an t-sèithear agamsa," thuirt Papaidh. "Bha cuideigin na shuidhe air an t-sèithear agamsa," thuirt Mamaidh. "Bha cuideigin na shuidhe air an t-sèithear agamsa," thuirt an leanabh, "agus tha e briste." Chaidh na trì mathain an uair sin dhan rùm-chadail. "Bha cuideigin na chadal san leabaidh agamsa," thuirt Papaidh. "Bha cuideigin na chadal san leabaidh agamsa," thuirt Mamaidh. "Bha cuideigin na chadal san leabaidh agamsa," thuirt an leanabh, "agus seall, tha i ann fhathast." Dhùisg Goldilocks an uair sin. Chunnaic i na trì mathain. Bha iad a' coimhead uabhasach fiadhaich. Leum Goldilocks a-mach às an leabaidh, ruith i a-mach às an taigh, ruith i agus ruith i cho luath 's a b' urrainn dhi gus an do ràinig i dhachaigh.